¿Sabías que en Italia existe una pirámide oculta en medio de un bosque? Se llama la pirámide etrusca de Bomarzo y fue tallada hace más de 2500 años en una roca volcánica gigante de más de 10 metros de altura. Lo más impactante es que tiene escaleras y plataformas que parecen conducir a un altar, pero hasta hoy los arqueólogos no saben con certeza para qué fue construida. Creen que era usada en rituales sagrados, mientras que otros aseguran que servía como observatorio astronómico. Hoy en día, sigue siendo un enigma arqueológico rodeado de misterio, convirtiéndose en uno de los sitios más fascinantes de Italia. ¿Tú qué piensas? ¿Fue un altar o un observatorio de las estrellas?